Tere, mina olen Merilin Taimre, rohkem tuntud kui Paljas Porgans. Oma tervisliku elustiili blogis jagan ma ohtralt nippe, kuidas hoolitseda oma tervise ja ilu eest. Me kõik soovime ilusat, säravat ja tervet nahka. Selle nimel on meil vaja saada lahti surnud naharakkudest, mis jäävad meie naha pinnale ja muudavad selle elutuks. Selle nimel on mul olemas teile kaks nippi, kuidas oma naha ainevahetust kiirendada. Et nahku hoida elava ja säravana, on meil vaja lahti saada surnud naharakkudest. Selleks oleks vaja 1-2 korda nädalas vähemalt nahka koorida. Koduseks vahendiks soovitan näiteks kasutada kohvipaksu, aga kui sa kodus eksperimenteerida ei armasta, siis Bonmeritel on olemas uus masskoorija kreibi ja pipraga. Et naha ainevahetust kiirendada, tasub seda toitainetega rikastada. Selle jaoks soovitan ma vähemalt kord nädalas teha maski. Sa võid kasutada selleks mingi koduseid abivahendeid, nagu näiteks jogurt, banaan, mesi või kaeraelbed, või siis kasutada seda sama sügav puhastavat masskoorijat. 10 minutit varem kanna mask nahale ja pärast koori maha.